Дорообо, дойдум, тоҕотуҥ тоҥоомо, туоһулуу сураама, туората көрүмэ Аны халлаан анныттан айаннаан, сылайа сандалыйан, ахта аймаһыйан, эйиэхэ эргиллэн кэллим. Сыттаах сымнаҕас кырааска кырыскар Сытан сынньанным, сайаҕас салгыҥҥын уулуу уймахтаан утахпын ханнардым, ыанньыйбыт былытыҥ саккырыыр самыырынан көлөһөммүн көҕүрэттим Эн киэҥ киэлигэр, кэтит таһааҕар, унаархай устаҕар сиэссилиисимэҕэ тиийэр, ситиилэри, тутуулары сиһилии иһиттим, көччүйэ көрдүм, хонууларга, хочолорго колхуостаах хоһууттар хотуулаах үлэлэрин айхаллыы анаардым Охсор, хомуйар, ыһар, быһар, массыына бааралаан барарын, барытын махталга бадахтаатым. Хонуулар хоннохторугар хоруобуйа сабыылаах, ходьоҕор холлоҕостоох хотонноро хороһон туралларын Ситиилээх тэрээһиҥҥэ сиэрдээн эҕэрдэлээтим Даайа эмээхсин далын ааныга даллаҥныы туһуйда, нууччатын дьиэтигэр сулбуччу аһарда. Колхуоска холбоспута хомолтото суоҕун, Колхоһун ынаҕын хомуйан ыырын, торбосторун торолутан тупсаран тутарын, үлэ күнүн үксү үлэлээн үчүгэй буолбутун, сэргэхтик сиһилии сэһэргээн испитэ. Сүөгэйдээх үүтү сүртэн аҕалан, утаххын ханаран уоскуй диэбитэ, Кыым хаһыаты кыһынан ыйыппыта Истиэнэ хаһыакка итэҕэстэри суруйбута Эн ньууруҥ тутууларынан тупсан, сирэйиҥ ситиһиилэринэн киэркэйэн, үрдүк үүнүүлэринэн үрдээн, илэ-чахчы көммүккүттэн Этим-сииним итийэн, эҕэрдэ истиниҥ этэбин Үлэһит өһөхтөөх өстөөҕүн, кубулҕат кулахай кулаагы, силистэри сиртэн сиҥнэрэр, уҥалыы-хаҥастыы охтууга, уордаах охсууну оҥорор, уоттаах охсуһуулаахпыт Колхоз, сопхуос күүһүн үрдэтэр, баайын барҕардар, сисилиэскэйдии сиэрдээх, бас билиини кичэйэн ситэрэр, ыксаллаах ылыныылаахпыт. Оччоҕо эн Үүнүүлээх үрдүгэр Сэссиэлиисимэ күнэ Күндээрэн көстүөҕэ, Кыһалҕаны кыйдыыр, Кылааһа суох уопсастыба Уруйдаах олоҕо олохсуйан тупсуоҕа, Үлэһит норуот үөрэҕэ үрдүөҕэ, Үөрүүтэ үксүөҕэ Уйгуга, быйаҥҥа, баабырыкаҕа, собуокка, массыынаҕа барытыгар баһылык буолуоҕа. Дорообо, дойдум, тоҕотуҥ тоҥоомо, туоһулуу сураама, туората.